Yukubwatia nigo bekirwe igoro y'imyaka 13 naigo abalinsa sana umwanche muri abeta sendikia Ndizi TV nebiro binde na ndengo kwaligania ase omorobere bwesa bali yo boncherelia astokomera na boncherelia a imena isiko yorogongo rwagusi twesemya amange gwetera oboncherelia bwabo nigo tokwemanya na kibachage to boncherelia oboni kikyageta bakayimukiye getambukiro na gochora oboncherelia obo nabo igona real bagende tagwetera ase oboncherelia bwabo namatuko abosio ngikeli bagande woikera na litkulia rero mwanche muri ni ona talime yo muchibo songo astokomera no moncherelia matatu oyogo chigotomanya amange igoro yo bwencherere bwaye nachikoto semyana kia chagete nikikyageta kaimukiye tambuke na gochora oboncherere oboiga nabo igombire ngo kibinyabe kira sokani kimna oboncherere bwaye ngo kina boli karansa oike elinde twesemye ase obwamo letaria na Frida Kerubo kolende ngo konyelia sinsemo chiche mitandao asensemo ya Facebook nabo gotonyara gwetera Ndizi TV News Digital nabo gasensemo ya YouTube nabo gotonyara gwetera Ndizi TV News asensemo ya website nabo gotonyara gwetera www.ndizitv.or.ke. Karibu sana. Ndio mwana. Nabo ko manyu mwancho muri na kyokorokwa na ende mbonchereri kiboli ogokora. Chewe samaritane kwa Samsung wa Kongo muse. Digondo Treva National kasi anengeratia maboko abo driver. Lakini nainde kurwa wetane wa driver nainde ninde mo chairman neta bakori mo wa matatu. Ime county ya Kisi. Ase county ya Kisi kwa sababu branch ya Kisi. Yes. Kerekendo mwancho muri na tete komanya obontere bo boiga. Asigi kakingana na kikwa bokolire. Obo driver na chagete kwa ndia chipika mwaka 2001 iko na chete na kuru na hiyo driving license koro na changa chako bo driver asepare korukwa ya cheki ya ngusu ya cheki ya ngusu na alikuwa ndiye pickup ya lenge AK 300B ya lenge yo mwarimu yomo lenge na the principal ase school ya secondary na somete ya na ikuru secondary so ikarunage ndiye pickup ya cheki ya ngusu ango mwaka yo mwiga mwaka kabere kanyora boni promotion ngoje para ya keroka ikeroto eto maitenge karokuru nya cheki uchikeroka ngobona ikonyo ri promotion kero nya cheki nyangozo ase pare ligirano ngabona kurunya cheki on the way to keroka is like a promotion so because ya lengale ndo mshahara to mentor ngo mshahara to ikitonda shillings cheki nyangozo to waka 70 shillings para baba use 8 shillings yatora irana maiga okongo angwa tetebine pick up kwa kagendere pick up ina bantu yale kubugoli usini mezigo yale kubugoli okay pick up kana cyara kubugoli abantu rwama sabume pick up na cyara kubugoli abantu cyara nge cyetandwa okay in short pick up gira abantu cyara kubugoli ingakiana na ale kwagendia patrende karobo atinande sabari yo musibo sina bako rusibire ko abekanze kwana gwa bugoli nyene bituma gwa samalo monto osenenga mo ko bugoli ande go kwira na bocha ande ko abekibiro ko byao na na safari ya matatu akere kwa bugoli ti abantu litkoli tangani ne pick up ngakibona ayo na konyara kwa rude school kwanyara maigeri ko tinsemo tichiana kuro na experience kia ukiabete akere ndo te school driving license area tinje tuwanza pandega rioka na abete some months asoko ya kobanga no kunya kurigere limwe kigari ko yenda ndansa ko egari ekero yaguritwe omanyana egabwati adoya ndansa ko somba mabati yake ile alakati nga embure yagatule kigari cyabura this is the time na tegete tate advantage ekero kigari cyari kubura nako babantu bakanyangoso ade nacha nabantu bane nachaka matatu yanenga ogacho kawe promotion go chakeroka kama iwe pick up ya keroka ya ile KYG 816 this is the time na sugeta bono kunya cheki gacha keroka koneka keroka ngagendiga for 1 year gacha nande ngagendi yo mugakondo kurukwa omatu ere ngagendia ya lenge KAA 916F ero ngagendi mwaka yo kama ya kururo gacha bono ngasa ko gendi Nissan ya Keigo kana gendi Nissan tinera ngo mwaka yo up to 2000 and
2006 ngaza kwa ndiro yalenge KAV 526F yalenge rori enne Mitsubishi yakabori chibao yakabori umuchanga nganyagendi up to 2006 gatiabu ndabone rori sabali entambe ngasa kuburia maembe ine chinga kichana muri chintanga ni kwa ndiro rori satambe akarusia maembe Mombasa naleta Nakuru arusia maembe Mombasa naleta Nakuru ngeka 2008 ngaso ase pass pass yale kurukunga Pacific Express tutarikiraga bwa se basi kwagendirie pickup wachira se Nissan wachira se lori ko ikire baka se basi akerekende ngore ko teibono tika ko endia se pickup genda se Nissan ko segenda se lori kali mundu olenga kwambebya nalenga omwangake nalenga omwangake kegera unabonekera nyoro tase pass pass kali naegere tibu for sure na ebieka kwa pass umondara bachitekero kali tu akayitiko okay ntarika se pass asese moyero ribo erori karonche torro tindo chinga ninchete ko koro kigumo neroriero erori na chete ngasabo manyene erori akambori na no driver ngamatebye akangorokie gari nandi chigati chiakare mechanics actually was almost the same ekiagera echiarenge chigia bali chigari cyarero konyore nero automatic nero okomina ya genda manyo na ro komina yarenda automatic chiakare chiarenge chigia ne garage so the moment omanyete ko enge chichigia akulili garage that's so wakole ego wakole lakini chiarero abako nyore gari indonore terwa keruke fungu ninero ego kaliwe pattern so onyende era nabokora buri ngena kepeka patirikale ekebungu kere gari ya gokera andike gari ya gwatekia na andike gari ya gwatekia abono igiga no rogongorwa gusikwa ariko gende ngikia yeto kai mukiga tambo kero kaenda ko endi chibasi bona se esabali entande kero muntu natageta akine kurwasare kero muntu natagete akine kurwasare na inde kero gukina go comment tu gento ke keigoro wamanya gokoreki wamanya gukina so na inde I was looking for a green pasture ekiagara na algo sika kurega ale gochende at least ngoma ndorale 200 so anene mama kiale ko garanza ale bata bana kina inde mbato bote inde na ragendi gale gochia sa tambake na abantu bande bakogenje abono gachaka ko endia se chinse chintambe abono ngo ko egereti chirutse chibuno ko genda kuna bone pasi bamo conductor nero lego ande ngaiga akwana guchia kiagere parere kwa Nairobi ni Nyerochi nero tuikire Nairobi ndamo conductor lego ande stage yito ni riari ande ndi mawo ko tarikabere lego the stage ida stoko bangera ni gari una gwapakio okunyerusi na mambi ko goja ande no kunyira ni ali spo bangera taiko wande kwa ndi ko Nairobi uchi Mombasa useko rusi akaroncha ke to chako ko tangani pasi ali kurunga Pacific Express ina ale ko gendia ur Kenyenya na trimbo ki para ya keroke yalenga matobe ya masimba keroke yalenga matobe na gasukire busongo na gatimbukire kuru Kenyenya yani mugonga asungo ka iga town acha nabuli abantu naenda Nairobi ajanga ru Pacific ngaso pasi ale kuru autopass ya Mombasa ichina ichinga ko no cheika naso aho koraki naso akumanyana ne chipasi cha Mombasa chigari cyale kuru kwa paka wana ngukiranda simba coach Fanga Express igana beto chigari cheita cyumuga tange nagende pasi utange for wrong uchi Mombasa gaikari nane ngarani chigari cyo mo Swahili yonde Mombasa uchipusia uchipusia uchikisumu egache gaikana ngarabera seruti ya Migori na beto for long igochi pass kama nisinga na koletana ne kama ne kurunga kisi classic nero nagende tyange myaka ene bose tano so nagende pass ya samu twamange and I thank God aso bonchereri oboiga bwago ngwatutebya bukale mete ase ruteri anya cheki kwale gwaka no 70 shillings ogachuka chaka gwaka no 200 kera gwataka gocha ase chiruti chakeroka kera kende kera gwachagite chiruti chiga chintambe chibesa iringa kwale kanyora eko na hotenga kurunya cheki gocha keroka mudre wale kwa usiri 200 lituko bangana mushara tale lakini ya cheki yango so 70 shillings na hotel bangana mushara talengo so ega alikuwa alikogendi bono na kurukaroka goja busongo Nissan cyale ku chikarafan ni cyero ko rachikwanda suneka chikogenda musocho nchironke
caravan chiri chialinga waka no siringi 300 maragoba nani chibasinja chialinga gere nyumba per month eto waka ne 200 was 200 igori tukora se chibasi waka ne nyumba eri tukeli maiga twese chigwaka ne nyumba chikwale bonus ekirongo rie miaka gwachagete ko endie basi actually korutuo one baka bonega 2023 erenga 20 years 21 22 yeah 22 kwa chikwa negendire basi naki okwekero kuri ire sector ya matatu bonchereria na kibwa beira sensemo yabo kero ko balengane miaka eri amaega na bona iga riri maega bantu bange mbare ngase biashara lakini bona yosukoligereria kero muntu ngonganga ale kolengereria na biashara kinda kole na inche kole na inche nyimo isuke step yemo kochia ase step yende ikiagera bona iga chigali ine chinyinge na riri kale arinchia arenge nyinge mono bono etabotire isaka babona iga kero muntu ngonyora lakini akonyora igentege lakini riri ngakiri yakale oyo bwategari igale konyora chibase chinyinge why chigari echialenge chinke kwani umuntu bwato sana chimini pasibere baro bana bari go expect a lot of money lakini boniga unabona gari ku mini pass no nyobora boniga utayo gaso ndora bwatira kaptura saso mutumo komke to koira na noto tebi nganki kiage to gatika naende ko endi chibasi ngai gwacha kite naende gaika gwacha ko bomanya kero go ase matatu ya account ya kisi mimo na sano mwanchi muri bitaseni Kiandizi TV ni gotogende go sanganero Kongo imeyomorobere bwe sabali yo bonchereria oyo gendete gutumanya amange gwetera oboncherere bwa yana kia chagete gwikira bona igakondo mwancho muri area yaturaso asomutimo komoke igoto basa guskato basa konyegera kwirana ndasege kege kero bosio elinde ngomanye amange Ndizi TV Obwansu bw'omugusi omurigereria bwa television ya Ndizi TV bono na bukura ry'ubunchoria bwawo ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi eryobwikere abarigereria kurochi county sana na ibire ekyo kirasorogo nkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti isano na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo eryoto gwikere gose otutarire ase chiabisi chito ekyo kirase nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bwekiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe Uniforms and Sports Center nigo bakoroshia na kuonya chianga gula chi t-shirt chi round neck collar t-shirt chi sweater chi shati chimekoni mienge ni chimekoni mitambe ebitamba byukwarwa burere ne byogutugo moito chi track suit chi pajama chokorarira imipira y'inkoyo n'ebya ya netball chi soksi chi jasi chi tai chi sukuru ao naboigo ngokora bali embroidery korosya bali chisweta naboigo kubeka amaliko asichianga gose labeling nigo bagutoka asamagacho abaraka building imeyumu chukisi ejuere angine supermarket ya Shivling gosomwa kiresi mirut ase namba enoti isano na ibere noti isato kianda isano na isato isano nemo enoti Peak Uniforms and Sports Center edukeyemo asokonyora chi uniforms chonsi nebintu byogukorera chigosori maeke chibesenguru kuchira marieta mange sana ekeboko orwenyi yudo amagomba tunda chinyinga karangeri omwana omwabo bono chintunda chinyinge make use obwojo mutakeire skuru chegwiru you know abana mbatakeire bitabu muntu ngwe bware kiribuga ikomi kera rituko muntu ngwe bware 10,000 na mwiso bwe week 1200 ko pocket wese ko wali my friend ayenga yugo tikara okobwa na kwomogoko waye igwa ko genda sesimi yao yako genda say baby business number 888090 igori yoga wako na bagadai okumeka
emia yemo yukai kuno kubeka chintunda chinyinge chance yawo yobugwi igiri iguru chintunda chinyinga karangeri omwana omwabo bono chintunda chinyinge nekis egosorieye yokwebwere nenko nigo yanchireni kiombe ya PCLB ni namba ya 002660 egosorieye ni yabantu bali myaka 13 guca iguru. Ndizi TV obwansu bw'omuguzi. Mao mwancho muri na ndengo kwaligania asense moya kabere tinga kitondeta gusanga imiyomorobere bwesabali yoboncheria teto kunyiringa asense mu chiche mitandao asense moya Facebook na bagotonyara witra Ndizi TV News digital na bega asense media YouTube na bagotonyara witra Ndizi TV News asense moya website na bagotonyara witra www.ndizitv.or.ke ngo kwaligania asense moya kabere lintosange ase obwamo abono okongo konya traso mutima komo keiko na baga ko tebyo ngano chiko tumanya mange gwetro bonchererio boiga bwabo nikyagera to katika bono ko endi chibasi bono kaira na soro kongo rwa gusingi gya koleka ntegati yabo past inde gitiko gendia paro no mo drivande ega sintara nyora nyole ega swoniga na baba para lakini gitenga kia ya corona ega toka ama chiko alenga corona alenga matindi bono galinchi ale botara movement tia lenge asnomo ikiageronye galie kegotira mugaso gale gebekira machikugete gatoka aba driver bange twasarendete step down ruasamanga na each pass because corona yabwata machikalenga matindi mono no etolega okay inda sindo yo mabo bunanje ngogendi ne gali ne was jemami na bakonyara kimbate matatu ngogendi mami na bakonyara kimbate pass ngo ngogende squad mami na bakonyara kimbate nonya ne roli so yani igento kelina chigali chichikurunga chipasta linge na tigete puro pado na bondoro lakini nega stotebe irensasi gas nera sasi ni kuru corona aktori bintu mbire na buya patininde tayare nande gas no na okonyoro monto musani ogorre pass nega ngedegas akoye gari ngedegas pass ngedegas direro kuru tayare no monto de flex ana bogo ikando no genda no Tanzania no nyana America onye parakero baka America nyana ngo genda timbatu abo chikane gali bayule mbache bakoye gasi tatera na soro kwa ngorwa gusi akibona yekirite bakugacha kwa munyakero gobuyo matatu Kisii County okay ya igete ekyombe ke karoswa ekurunga matatu wakazi union ekere kyombe ke karoswa ekibwata machikae number 1 kuikamwa ke chikura number 2 goika mwake chikura abantu bali bakuru sector yo number 3 goika mukore campaign nakole campaign mwakolenge 2016 twakole campaign for 3 months chikura chigapa igatokana abantu banchore no omuchema ni gusubuna umunyakerogo ngo batenera se branch ya Kisii usase county ya Kisii ekero banchora tugakore gas emyaka 5 ikaera ekere emyaka 5 yaera asinge cha corona tugatenena asini ya sobo chori tugakani bunga bachori mboyo bono bakora bakolega ekero bachori bwachokorwa nainde nkaburia abana inchi kaburiga ngakimoro chemere mona akora emyaka 5 nainde monge nainde ngendere kubara nainde bakangirania emyaka 5 bono igando chenga nakorre myaka ebirobis ande bono ntigati 3 years onye nainde nyasaye kago tobo mo ande chikura chigo nainde kunda abori kera toke na mepimere mona akora teremia nainde bagwancha kongekero geke kana babontu barane ngendere nakibona experience kiago kiabeira se myaka emeronge ebere nebere tederaisi asoko gendi chipara ntumetenga
ase oboncheri gusa sentere bende yonsi michando nerimo gwitera ase chipara na bore tonyora accident yabeire timeti ase nsemo yago sengwara akoreta accident ase chipara ora tatebingo na kiyabeire nsemo yago achari turiko bora ase para astai achari etari achari erandos nande ke turiko otaranyora achari timine tinga igayoro montereba ore competent o maiti kogen nga talinga go maiti kogen neri tukulia achari tarakora ki litaraika nainda achari tuligo sekera monto minengo nyolira achari nainda epara tugutara epara nigengari nani turiko manyekire mutu so ekero toikirega tugwakira saimbi ya murita lakini si achari sinyinga separa abantu abaintu abanyene gochangia tore e percentage ose ekigwango kia iguru mono nikiagera the moment yoko gendigari otindete egari yo e possibility nero egari enyora achari the moment yoko gendigari ugwa overspeed egari na beko nyora achari the moment yoko gendigari etari in good condition egari na beko nyora achari the moment yoko overtake egari ase chikona iguru careless overtaking egari na beko nyora achari so ebinto ne binge bikogera achari yakoreki achari yakoreki patrinda sama tukaya bona nyasa koru wanje kwae achari na nyorete aina nyoreta achari wetera ukogoro gwa korte e past ya gari ya gete e past akirendo odata korte tauni gosire bo mabugaye akero kinda ebona buno montere kwa beli de chipara kwaro idachari chiko kolekana kero kendo taratigire gasi obontere botebe tikokore gasi ngaho gendete gweto maso bontere bobo gaste yora kore asema mondo te yotari gukwa ono yorobis ngone nganyale bokure oro chirende no tige gariye oyo no guchuerie mete ngwe ngana no muntu guchuerie mete umutengo mugwerure in short what I mean to say gasteyo etari kogenda pamoja na makweli amakweli gakwirondo gwese so leba no muntu kurubaroche bakulimira guchama chinyi igotari gari ya moita leba no muntu ole mwaye nabagwa keranse osira omondera bocho mureye ibo abantu ntobasa kwabo emiremo yo bontera banga nga ingogende gari guchinda gokwa onye ne chipigipigi yechi una chiacha ichigo itabantu mono kuvuga nonya ne chigari lakini bado kera lituke pigipigi ngokorere ngokugwere ya so bakweli aro turukwebisa nyasai ekero kuri elio boncherere bo mwako tutebo mwako oyo ne myaka eli amaiga buna chibesa chiaringe sa inkyora konere igoro yechibesa ni uchumi yakinire amagori yagenda takokonga goseneke oniga asama tukaitire abwo alugobeka mafutana na ya 1000 wagenda mpaka keroka nanda mafuta na bao kuruskeroka nanda akuire nonya mpaka rongo nanda kurusirungo nanda akolenta mpaka busongo ga lakini lero amafuta 1000 tago koros besa nandi chikoro kwa nata 1000 asengencho amafuta obugima uchumi buna kwabori uchumi igere bobe bona iga abantu bali bakale bali batigete biashara 10 years ago bona iga isekoga ni kugore matatu anyibeke para obo maene ta kuganira ndo korra matatu ikiagera chibesa kijya karorere kale era konyore gari for example nabeko biko mafuta basana ya 6000 tukuri ebwata 2000 marabo so 1000 na mafuta ere na mafuta iga ere kana inde yatume kama mafuta 6000 ya kurendere 1000 ose 2000 so biashara byakale ne bingao ne biashara byabone bane bingao complete ekero kurigereria ase ensemo yo bonchereria abonchereria bange ne michando bagwetera so bonchereria bwabone minge sana aibu no montere ba michando kiri kwabere ko gwetera aso boncherere bwabo
abantu abamba bwate challenges mechano nene number 1 yogosoka negali kurwe parking okugana negali bichipara oguchigo patisha besa teyo wanyoro guchakira ituko mara at the end of the day nayo kwanda go struggle origichi besa chikurunga a balance mara wo kubekera omanyenega kwana kumnyaka no mwabiri asoegali omoye berali muno manyete asoegali muira bogosonye kwa mugosera taigoro takuli okay number 2 epale ya soko na tale ya biekori number 3 usikorera na baskali gapara amweka no muskali mwetane agoteka na beke gali uchimama challenges da siga asaba drivers ni chinyinge gali ke wikamara wao yotobege tibesa a balance mambi nabo manyene buna rero na igubakale bataya bandraba mondraba agutigere ke funguo manyene mambi ka kwagenda mo otebyo mo ndraba ira ekifunguo ngombe ya mere asengenje yake nesanchia lenge maragoba so challenges ya bandraba mbogate now and again so otogo sabana banyana abanyene kigali ubugimobona baro babuligire from a distance barolena ki ubugimo bwa chenchiri uchumi ya berembe ba understand kilikewo cha maragoba ba accept okonge kiagera chinse chito cyatonyorire nteto semyo montere bolisiko gali nanyabuna bagukwana ne chi customer nanyabuna babweneta kugenda chipara ase chipara barundi asenchire ndombe aboko tumeke kamera tambe mo driver karagosoka ne gali kunyemba egali umanya condition yegali check yegali type check yegali wheel start basoka para nayo manyene to tora stress yende ande te tokanga nonyeta maru ekarokogenda para waikire para wanyarani n'abantu abatuba manyeti bakwenda kigali abakonyora kirana nchiro abantu abange para igo bari kirana enambe nyinge abange baba barabarenge kegera onyaitorio murebe so omuntu bunakora umutwaria ayimanya nk'umuntu kuri umutwaria tumumanyiti andi tumayiti gari no nyamanya ko wali ngari gete turi kumanyanga umu driver kanyagendi naina gari ashimunga n'uri omageni utamanyite epara endi gari ngora nainde kero kofatek ase egari kero kofatek egari yo kofatek tigera liye speed go chira na speed go chira onya kire na slow motion no nabo correct nabo ko nyoba take rek to basa go to ba take gari onya ko speed ya 80 no ri nero ko ba take nera be speed ya 80 to ko ba take go bono abu achar me go chira especially to ba te chikona ko nyoranga ai kona igoro ko ndra ba te ko ba take gari ase kona igoro gari ko rumutwari nera ko ba take yali what will happen here iga no go tumana ubosyo asobosyo na se bitongo ko nyara kipara njira ko nyara kibwate bitongo ko nyora ngi bitongo biriye karo kigweba pega tongo kelia experience na ndo amanyenga ekaro ko pega tongo use your side mirrors always ekaro ko gendie gari kulire muina ko manya gwe pega tongo kelia na inda se anyinga na nda se chiachari chigo cha tokya na se mbura ekere mbure gutwa igakomenya kiega yekere egari ko nyubwate break ya machari go egari ge go straight the moment egari go straight ige ko genda tirigo tenari asota gete so ekara kimbura make sure you to make a gear kie ekebusu ogo to make heavy gears to basa go to make gear kire light ase embura ekiagera karo to make gear kire light ase embura igo karo to kune break egari ko nyoranga ige go swar na nekero okoba teke egari maybe kwara rengo yo mino tata tiko kwali baba surrender ira na maega beke indicator ira na maega na inde chisaini chechi para ekero wachire mono ko genda chipara chingani eparengani wa komboiru urwega gosemi gori kwa rusia bageni akagenda graduation gosegirigiri eparengani igeti gale ko beparengani to konyara ba confuse yourself ngai no mo driver to womunya kiegari eparengani kuno na te kumnyakara speed yo kumnyakara ase para yawe eparengani
use road signs to basa washing any road sign ekaro kwa nyorega epa ekwerende sign okorunga getirimo kongero pia wea egetirimo kongera and be sure egetirimo kongera ekaro kwa nyorenga there's a sharp bend pia wea there's a sharp bend, so make sure you slow your vehicle ogende ngora so that oikebuya eparenga nigendo gyo guide more especially road signs to okaro chitumegete buya ayom manyene ne break otarikira kugenda kubwata break yegari number 2 break inde na mafuta kera buno gota jama buta mange une gari kumya kumano ne ine break inde number 3 break ne libono yegari eriye bujigotene yegari so ekerora bwati amasharti ya yons nonya na chari ego chikoba yani igera betu buna chari lakini tali era be buna achari eliyaba otari awea yani egento gete kerabe keri ora awea naki egento gete koba keraria bati onyo bole careless abo ko accident careless abo ko menya police station careless na inde bona boko nyora magoso careless so to be very careful ekero to kwa ndigari cheito kuna nate abali tangani condition of the vehicle, condition of the driver, condition of the road, ebinde galito kuligereri ekero turase epara. Biamona sogo sangana inte. Biamona sano manchi muri bitaseni Kiandizi TV kwa bere ko gusangana inte kutoka cyagete omarobere wikabone gato ikire omoelio no gosemera kwa nona kwa bere ko gwesemia amange wetera oboncherere bwaye okongo kolende abunongo ko omorobere bweli tkolia lero tumerane weekend astokome no monchoreria onde elinde to semie amange astinse mo chiche mitandao kasensemo ya Facebook na bagotonyara wetera Ndizi TV News Digital na bagasensemere ya YouTube na bagotonyara wetera Ndizi TV News. Iretari ya Frida Kerubo kukoganiria oburigereria obia.